zaostrené. A to tú čupku, jakú má takú. Jak to si predvádza, jak modelka. A jak natupírovaná hlava, Hej, pierka. to je trúfala. No nádherný. Krásny, aha. Jaj, ale znaj ďobnúť, aha. Aj tak musí. A neďobal ma. Krásny si. Len bol hlboko po krku, bo to je dlhú výšku. Ten vejárik, jak rozsáhne, ne? Sleduj ten chvostík, jaký má. Jak Toto pav. to je hnedé. Jak to hlavu. Teraz nechaj tak. Kukni, to bolo. No, po telefóne. Teraz mi na neho zaostrilo. Krásny, hej. Alebo donies tu. Stade, bo tu svetlo. Krúci hlavu. Čak nenadarmo sa tak volá, ne? Hej, to je pravda.